basudara-basudara semua su ada, barangkali acara ini barangkali bisa kita buka. Ibu Pendeta barangkali. Nona. Antar sedikit lagi. Oke jua, iya. Jadi au so pakukula ongi, yang newem ku pakakola eke, mate ruma sourisa. Mama Neli rutu ite lo'oka wa alma masati, wa ana imalona Wilin kura au rua sisi kupa eke lesa lontong. Artinya, barangkali beta terjemahkan akang sadiki, bahwa di sore hari ini beta menghormati dan menjunjung tinggi semua yang ada, keluarga Sihaya dan keluarga terkait lainnya yang duduk di meja persekutuan adat atau meja pamoi. Jadi, au repa wa ite lo'oka, pamoi itu bukan hal yang eho rua aka. Artinya, pamoi ini bukan barang baru. He upua sala, he ama hatua, nalakuru eke ama laina ite pamoi samata. Jadi, perlu beta terjemahkan akang karna ada ambe video, bukan barang baru ini pamoi. Ini sudah beratus tahun. Katong sebelum katong punya negeri duduk di pesisir ini, ini katong su pamoi. Orang tua-tua sudah ciptakan satu perkawinan yang namanya perkawinan adat yang katong bilang pamoi. Ibarat satu pekerjaan yang belum selesai, harus diselesaikan, artinya pamoi. Sabab begini, kalo pikir-pikir, ini pencatatan sipil pada waktu itu su ada di zaman penjajah itu. Ada dari tahun 1580-an, su ada. Portugis, orang Eropa itu di sini pencatatan sipil. Tetapi katong seng bisa pigi pernikahan pencatatan sipil karna katong ada baku musuh, katong ada baku parang. Parang basar yang di Alaka itu, termasuk itu katong punya leluhur ada parang juga. Pada tahun 1580-an itu, baru bangsa Gujarat masuk, dorang datang dengan misi cari rempah, tetapi dorang juga membawa misi agama. Jadi katong su ajar agama Islam lai. Lalu tahun 1509 Portugis masuk lagi. Portugis masuk, Portugis user bangsa Arab. Dia sebarkan agama Roms RK, Roms Katolik. Tahun 1605 kembali, Balanda masu lai. Balanda user kembali Portugis. Dan Balanda seorang gubernur yang bilang berbahaya. Lalu sampe di seorang laksamana yang bernama Fredrik Houtman, dia bilang segera padri-padri RK itu harus ditahan. Dan Pikailai Sina ditahan dan dibuang ke Makassar, didapat hukuman mati. Jadi, basudara samua, beta mo bilang par dong, katong ini melewati jenjang-jenjang panjang. Katong tinggal di gunung sana. Katong punya leluhur biking satu persekutuan. Dorang ciptakan satu perkawinan yang sah, yaitu perkawinan adat. Jadi, waktu itu seng ada satu orang yang pencatatan sipil. Baru sampe di tahun 1590 dolo, baru Pikailai Sina turung harus dibaptis di Urmau, baru bisa pencatatan sipil. Lalu kemudian Balanda user kumbali, Balanda user kumbali. Jadi katong ini jenjang ke jenjang, jenjang ke jenjang. Tetapi katong punya adat itu dia tidak berubah. Walaupun sudah pencatatan sipil, tetapi adat itu tidak berubah. Jadi, Yahua wa itelo'oka, waktu eke tanitalo, eke gunung tanitalo, eto aane to rupae ahalahai. Artinya waktu di gunung tu orang tua-tua sudah ciptakan pamong ini di gunung. Lalu dong punya makanan seng seperti ini, coba katong lia bae-bae dolo. Ise ane pung, ane to stuloru. Makanan yang di gunung itu dong bakar samua. Tetapi eke amalai nati yo, ane to paputi pakau, isa kawahi e pung eke meja hahai to. Artinya seng katong sendiri lia saja. Tetapi bukan berarti pamoi dolo to akang seng bagus, pamoi sakarang bagus, seng. Tidak, tidak seperti itu. Persekutuan itu yang dibutuhkan. Persekutuan orang sudara, orang gandong. Jadi katong yang dudu ini sang semua orang basudara. Seng ada yang seng sudara. Katong semua ini orang sudara semua. Potong kuku rasa di daging ini, semua orang ini orang sudara. Katong musti lia. Sudara samua ni, bukang katong pam Sihaya lai, cuma Sihaya dulu. Coba lia tu, pam laeng lai, sebab mama pam Sihaya, abis itu mama pam Laisina, mama pam Taihutu, mama pam, itu nene-nene pung tete, nene oyang ini dia bertalian. Jadi beta mo bilang par katong semua, katong punya persekutuan orang gandong ini dipertahankan. Jadi bukan berarti katong pung pamui ini paling bagus karna makanang bagus, ada ikang-ikang yang besar-besar, tetapi yang dibutuhkan itu kebersamaan orang gandong. Jadi biarpun katong mengenang katong punya leluhur, wa isi eke amahato sanai ahlahai, isi ninu pung eke ute wakel. Artinya dolo itu seng ada piring di gunung. Dong makang itu makang bakar-bakar, dan dong minum jua di ruas bambu. Tetapi itulah maknanya, katong punya leluhur yang tinggal di gunung sampe dorang su turung di pesisir, sampe tadi ni, katong pung ana dua ini, su di Amalaina ini yang sudah 434 tahun. Baru kemarin dolo, par tanggal 31 Desember itu, katong pung negeri ini 434 tahun. Jadi memang katong sudah melewati paling panjang. Jadi sebelum itu 434 tahun itu di negeri di sini. Tahun 1590 setelah dong turun ke negeri, biking negeri. Tetapi yang balong di negeri itu, seng tau berapa lama tahun ka, 100 tahun lai ka. Jadi itulah. Jadi beta minta dari basudara sekalian barangkali, ana po ite kale'u ke lahati si pala apa yo po wo aske he. Unam nanahu eka ama hatro sialati. Artinya katong cerita par katong pung sudara, katong bilang dia, ana po ta usa ale pamoi, repale ite ka lou-lou le ite ka punang pamoi. Lore manisa i au pala hena upulanit ke, upulanit ya palau Wilim kura Agustina, kura Sanawaria yang sua eke ures nusa siamana. Upulanit palau ite leko ale mata rumah sobrisa. Upulanit pala luo. Halit nala epotoja. Terima kasih kesempatan kepada Ibu Pendeta. Iya, Bapak Ibu basudara, kita akan mensyukuri proses kawin adat pamui pasangan suami istri Willem Siahaya dan Agustina Magdalena Tanamal. Mari Bapak Ibu basudara, katong berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa di sorga, di hari ini ada kasih sukacita kebahagiaan yang kami alami dan rasakan. Ketika Tuhan Allah berkenan menyatukan kami dalam persekutuan orang basudara, persekutuan anak-anak Tuhan, dalam pelaksanaan kawin adat pamoi pasangan suami istri Willem Siahaya dan Agustina Magdalena Tanamal. Kedua anak kekasih yang telah Tuhan Allah berkati kehidupan rumah tangga mereka dalam pernikahan kudus di 11 Desember 2008. Dan sebagai bagian tak terpisahkan dari tanggung jawab mereka sebagai anak adat negeri Hulaliu Haturesi Rakanyawa, saat ini telah dilaksanakan pelaksanaan kawin adat Bamoi. Sebagai hamba Yesus Kristus, hamba berdoa proses pengamanan yang telah dilakukan oleh Bapak Yopi Sihaya, dan karena itu hamba aktakan dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan memberkati kawin adat Bamoi kehidupan kedua anak kekasih, William Sihaya dan Agustina Magdalena Tanaman. Allah berkenan memberkati kehidupan rumah tangga mereka. Allah jawab gumulan rumah tangga mereka bersama anak-anak.